Who dey? Hello, my people. How are you guys doing? Oh yes, oh yes. Hello, mommy. Mommy Gladys. Good evening, mommy. Good evening to you all, guys. Call me, call me, my lovely people. Oh yes, me I dey see the love and like, guys. Share the video as you are coming, mommy. Pretty, pretty Stella. Good evening, ma. Oh yes, oh yes, oh yes, my people, my people. Share the video as you are coming in. Good evening, good evening to you all, guys. Who dey, who dey, who dey, who dey, who dey, who dey, who dey? Oh yes, oh yes, my people. Call me, call me, call me. Ah, breeze wey dey pass here, no be small. Who is calling me? Please, I don't need any call for now, please. After I'm through, then I can pick call right now. Now I don't need call. So what I need right now, share the video. Mommy Esther, oh my breast. Mommy Esther, good evening. So please, I don't need any call now, please. I don't need any call. Biko nu. So my people, share the video, share the video out, guys. Good morning, good afternoon, depends on where you are watching me from. This is Vera Television program. Bang, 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 bang. Oh yes, share this video. Back, back, back. I no go spend long time. I know say na weekdays we dey so. So, now check the time. Which I enter 7. Thank God, 6:38. Now I say 6:40. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Who dey, who dey, who dey? Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening to you all, guys. Good evening. Share the video. Me I dey see the love and like. Oh yes, my people. Please, I don't know who call just now. Don't be offended. I don't want to pick call right now. Hello, mommy. Vera, my love. Mama, you didn't call me again. I said you should call me. I want to send you something. I screenshot what you sent me. You didn't call me. I don't know your number anymore. Eh, mama. So my people, share the video. Good evening, mommy. Miamaka. Good evening to you all, guys. Who dey, who dey, who dey? Share the video, share the video, share the video, share the video. Call me, call me. Oh yes, my lovely people. Good morning, good afternoon. Depends on where you are watching for. Please, when you call me, I didn't pick your call. Don't be offended. I don't want pick call. I don't want dey distract. Okay. So please, I don't want pick call. You understand? Don't vex. Now make me not pick. You understand? I don't want. I just dey enter, so I don't want distract. So my people, share it out, share it out, share it out. Freeman, good evening. Good evening, good evening. Share the video out, my people. Oh yes, my lovely people, mommy. Gloria, be good. I dey come, guys. So my phone dey ring, I beg. Me I put her for here. Share the video, guys. Hello. Good evening. Who dey talk? They call me hello. Hello who? Oh. Hey, oh, good evening. No vex. I think say na one of mama wey dey call me. No, no worry, no, no worry, no, no worry, no worry. Let me tell you, no worry, no worry. No worry. So my people, I beg, una never call me, please. Me, I no wan pick call. Please share the video, share the video, share the video. Mommy Juju, good evening, mommy. Share the video out, guys. Share it out, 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 my people. Good evening to you all. Depends on where you are watching me from this Vera Television program. So una see my write up there, please, una no vex, una let me talk small thing, guys. I beg. This call now, now make me, I no want pick yours now. We look this chats. You no get maybe I won't come. No, me I get many things wey I dey do, and that is me for you. But at a time, I just want to talk a little bit out of it, not much. You understand? So that is it, guys. You understand? Those one wey people say we dey quarrel, no be say quarrel. Dey share the video out before we start, guys. So my people, good evening to you all, guys. Share it out. I'm not seeing sharing here. Share because I'm not going to spend long time, guys. I no say, guys. Please, I no go say today. No, na weekdays today. Let me make we enter. So I no dey say today. Please share the video, my lovely people. So good evening to you all. Depends on where you are watching me from this very television program. Please, guys, una no vex. I just get small thing wey I want talk. Una know say I get many things wey I dey do. Yes, of course, of which you guys know. Me and my baker matter, na me talk am say e don dey ripe. So very soon, by special grace of God, no one holds that one go. But this one, guys, make una no vex, like maybe I wan come get many things. No, una relax. So my people, I dey see many bloggers dey carry am for the video wey e be say me and my, wey I do, wey my sister do as well. For my sister Sarah Tibos, I don't really have, maybe we really get problem, like we get much problem. No. But at a time, I know say many people that they like to twist this issue like they want the turn am. And meanwhile, that time when all those things started, it was on YouTube, guys. I didn't do any video on Facebook. Except when you were following me 2019, 2020, that is when you know what I'm talking about. So this one, wey many people dey talk say don bring it on me, it has been on media, no be today. No be today we start. And no be matter of maybe Justin issue na make me and I dey quarrel. No. Una know say me, I dey do something right and I dey do am perfect. I no get who me dey fear. Except I no want do something. And if I mark am say this thing I go do, I go do am. Na me be that. My man be like man. You understand? So my people, so for the one wey e be say that they talk, they go, like many people no really understand this issue as they go. Many people say social media, like Justin issue and Korah issue, na e cause quarrel between me and my Sarah Tibos. It's not that we are quarreling. No, I no dey, me no dey quarrel with her. And I don't think I have problem with my family. So with her, Sarah, okay? So, but the video I did, you know, this social media, this life, oh, they should know say when you do something or when person do something, no bush wey dey throw away. And sometimes maybe you go do wetin resemble am. Maybe when you do wetin resemble am, the person go remember. That was all, guys. So my people, and this issue of 2019, when some people dey say two sisters dey quarrel, family dey quarrel, you mad? Did you hear say na today na the matter start? It has been 2019, 2020, except you no dey media at that time, or you are a newcomer. Na you be say you no really know wetin dey go on that time. 2019 was so tough, and 2020 was so tough. The matter has been on media, no be today, no be yesterday. And of which I remember, I think last week I did a video wey I show una picture of when I wear blue shirt, when I say I wear blue complete. I remember I show you guys here. Say I wear cloth new complete wey e cause problem, because when something dey go on and the thing take happen, na e suppose make we take talk am. You understand? So I dey wonder people wey be say they no know how the matter take go, wan come dey interfere, dey carry person matter for head. I no really understand. If I did a video, she did a video, she talk her own, me too, I talk my own. You understand? Doesn't mean that maybe we are quarreling. No, the matter I be on social media. And I still repeat, I say, when I did the video last week, I tell una say, me no get problem with another person than my elder sister that lives in Italy. I tell una before. Guys, share this video, my people. Give me love and like. I tell una before. Say, this matter of Vera or no be Vera o. Na my elder sister na bring the matter, that was then. So, wetin I wan first bring out of this Justin Dean and Korah issue. Una know say I dey this social media, of which me and Sarah, una know us. Why I was trying, because Benin use am make parable say, no ka mu igbi, no ka mu ezo. Like who go fair hold quarrel, you go fair hold fight. Me na type of person, I dey do my thing, I dey respect person, but me, if person no respect, say me no get respect. But when it comes to talk the truth and do it the way it is, I dey do am, I dey dey my lane. If you no find me, I no dey find you. If you no near me, me na that snail wey they call Obuto. I dey dey that you fit dey do me something. I fit dey look. But if me my own come, I no dey hear. Na me say, hey, if you carry something, no dey hear. Yes! When you know me, no find me trouble. When you know say na so I be, umeme, because I have the patience of cooling down and be looking at you. But when me go spark, they'll say, hey, no correct, oh, you know, too much. When I so me take dey do something, that time they'll say, he too dey do am pass himself. He too dey do am pass himself. He no dey hear advice. Eh? Me na cool person, I'm a nice person. But if I say this thing, I want to, I go do am. That is me for you. So when the issue of Justin Dean and Korah Obidi dey go on, so commenters were trying to cause an argument on Sarah Tibor, my sister page. Like, dem dey comment wey dey curse Lolo. I pick up because when e come set, when the commenter go come change the matter, tomorrow na me dem go come see dey call. See, e don dey happen o. People go come begin dey call me. I just try to quickly make peace because when dem don start to dey comment wey na Yoruba people don dey comment. Later now, you go come revolve before you go come talk. Presenter go come talk wetin no suppose talk through comment. You no go know again. That time dem say una don get problem with somebody. You don dey curse the person. Before you know, dem go screenshot and dem go give you sit down. That time problem go come. That was the reason why I call her on live video. I tell her say, I beg una when dey comment, if una know say e dey pain una for body, make una carry phone, make una do video. Because I know say when the time reach, make e no go be say e go come cause quarrel again. Maybe presenter. I know this. Me, I no be witch. But I know say, make this quarrel, this matter of Justice quarrel, make e no go cause quarrel between presenter and presenter. That was why I was avoiding it. Yes, that was the reason why I was trying to avoid it. Like, make una no come dey comment. If you know say e dey pain for body, hold your phone, do video. No come my sister comment dey mention any presenter. Go another platform. So they even for her platform, they were even trying to be insulting me there. But your sister is supporting Justice. But your sister is evil. Your sister is this. You get that? But I don see where dem don put body. I try to block it, make quarrel no come. Because if you don see set now, maybe Lolo, dem come out, dem go talk wetin that one no hear well. That one maybe go fit come vex. That time quarrel come, that time dem come see dey call me for here like, oh, see matter dey go on, you no go talk. But that time come back say dey disturb my brain. That was the reason why I tried to block that. By doing that doesn't mean that maybe e get wetin I dey really put for mind, like maybe I dey quarrel one or two things. No. When I did that video I did yesterday morning, share the video, give me love and like, guys. Mommy Tracy Love, you are welcome. Share this video. I hope you guys are hearing me. Guys, I hope una dey hear. Okay. So as the matter don dey go when e be say I don talk put. Okay, when I come did a video yesterday, you know, there are some things wey be say e go dey go on. I just use my own as an example. Like the what I said yesterday when they say me dey talk to Sarah or people screenshot it. Even yesterday, guys, when I did the video, I no take for that early morning video when presenter dey carry up and down, dey analyze the man dey go. No, I did that video of which I was really talking to Monica, but how the thing really transpired, I just throw a little bit out of it. And I come tell una say I get the video wey Monica do. Say I video and still record at that time. Say my family member, na dem do am. That one no lie. Based on as something dey go, as you see me so, as e dey go now I talk am. Doesn't mean that me and her dey quarrel. Na so me I be. Doesn't mean that maybe me and her dey quarrel or I dey vex or I dey use indirect word. No! Me, I no dey lie for person head. And person lie for my head. If I use one eye sleep, open one eye, the person go get problem. No be sham, no be juju. I no dey carry person name go juju. I no dey carry person name go babalawo. But me be juju. Me get spirit wey even be pass me wey dey my body. I no dey hide am. I no dey hide am. Yes. Me get spirit wey dey my body, wey even be pass one, and they say, "Why God create me, create this kind thing?" I know myself. Yes. The time when the matter was hot in 2019, when Gladys and all of them, when they join together, the way my Egbe people, Yoruba go understand the Egbe when they take fight for me. Did you imagine that presenter were fighting themselves? The same way this Korah, this KLF family matter come be. As I talk one, one bomb begin, they go begin dey fight themselves. Something they come dey say they want play record. Something fight enter their body. Yes. That time, did you know that they were trying to drop my YouTube just to drop me on media? But at the end, two people YouTube channel go down for my sake. Na e be me. Even my mama, if e dey alive, you go know the kind pikin wey I be. Yes, mercy only me, mercy. I no dey fly, but I know say I get spirit wey dey follow me up and down. I dey talk am every day. If you like carry my name go juju, ya hey, you have a time away. Me, I no dey hide my own. Okay, now I was using that word because why? It really happened. Like, I just use am like as a when they use, like when you say they use word. They say if word resemble word, you use am make parable. Me and Kenaya Zere. That was what I did on that video. But I imagine even when I did that video, they no carry am. But I was so shocked when my sister sent me message. You know, I dey wake up, dey type pikin go before I go do time, I go tire. So the time when they send me the message, I was seeing screenshots on my phone. She don't even say me curse her. She no write me say, "Oh, sister, why you dey curse me for your video?" Because I don't really mention her name. You understand? So she come dey say, "Ah, you see, send me screenshot." So before I say me, I just want to finish, go bring pikin for school, come give them food. I come tire. As I sit down, sleep carry me. Me no even know say she don dey call. As I wake up, make I check my phone. Now I see say she don call me. As me just see the missed call, now I call her back. So the screenshot is like somebody screenshot what somebody writes to her on my page. Somebody screenshot it to her. That was the video I did yesterday morning. Look at the message and say, "I remember now Sarah bring you call social media. Bring you call media." Yeah, she come talk some kind thing for there, for social media. So it's like somebody carry the screenshot, and the screenshot be this. When she send it to me, now the last comment wey dey down, this comment, na it be. So my people, me now, as I wake up, now me say, make me even call her. I don see her many missed call. That was when I called her. So as I call her, she said she knew did a video. And I was like, "Oh, you did a video." Say, "Make I go watch." I was like, "Ah, okay." So I come try to check the video. Although I no just sit down watch and finish, I check some for inside. So I was so imagine that wetin dey go on, like the way she cut it around the head, I was like, "What? Why she go write that kind of thing?" Although I still talk her for my video. So it's like people tell her to do a video, share the video, give me love and like, guys. To do a video, or people that screenshot it to her, maybe people screenshot it to her to do a video. I don't really understand. Because I remember even her comment, even her video, people are doing video, she dey do video, people dey there, they insult me. Even the day I called her on that live video, people were there insulting me based on I'm supporting Justine. They were there insulting me. But many times they screenshot things for me. Many times they send me things. I no dey put eye. That is me for you. I'm one kind person, and if I want to do something, I dey do so. I no dey fear anybody. That's me. But there's something they screenshot for me. I go look at like, may not be quarrel, not be every person you see now the top put. I go here overlook my phone full for screenshot. It dey here. Many things wey dem screenshot for me for different. I no dey like. But I was so surprised when he did that video. Because I know we were not quarreling. Yes, fine. We were not quarreling. Of which I say, "Ah, ah, wetin dey happen?" Me, myself, I was so shocked. Because that video I did that morning, I really direct that message because Monica did a video. I was congratulating Nancy Ume. That was day before yesterday night. Congratulating her on her birthday. So my husband come do birthday for, do video that night. So I come say the next day I go do video. So when you watch that video very well, now Monica really talk to for there. And I use, now my family carry me go give, bring me out on social media. And I use that word of Korah is so stingy. Why will you be collecting 80,000 euro, 50,000 US dollar, and you can't support your husband? I say, me never dey receive this kind of money when they bring me out on media. Now wetin I talk? I say, na my family member. And I said it. Now wetin I talk, now be that. When you watch that video, I didn't mention any name. No. But I just talk as the thing really dey go like. Now so e dey go. You get that? I talk am like that. So it's like people now go down and be calling her, or she just feel like saying, doing a video. And the really part of it, the one when he come really say, "Ah, wait, is it not that?" Yes, and I come out, I remember, and I do a video that was yesterday night. Because the thing was like, "Ah, what is all that?" Like, I do the video. So when you even see the video, I don't even write name. If you see this one, I not write name. That is me for you. I not write name or direct or message your body go come pepper me. I still do a mature something and I do a senior sister something. Me, I get the way me take the verse. My own angry is different than your own. The way me handle things, not be so you dey handle things. Even my husband know me. Wetin you think say no go vex me, I go vex. Sometimes wetin you think say no go vex me, I go vex. That is me for you. But I use my wisdom, they just to know. Because I was trying to say, okay, why? And I still let her know, so you for not write all those kind of things, because it may present her to take it as if we are quarreling. No. And if they take it that we are quarreling, it's not a new thing. And this is not the new thing. Say, hey, oh, man, I call you. The matter have been on social media since 2019. 2019, 2020 was on media. So if you come to say, oh, na person matter come make us quarrel, oh, family, family, don't they quarrel, you mad? The matter have been on media, it's not yesterday. You get that? Share the video. Give me love and like, my people. The matter have been on media, not yesterday. Tell us, oh, they say, hey, na person God. Oh, na could have been God. Now they fight. Are you mad? That means you don't really know what is going on. That if you want to go and do your research, go and do your research since 2019 to 2020. So my people, when I really use that word, when you see here for that video, I was using that word direct to my elder sister when she dey live for Italy. And I repeat, now remember when I did the video, I think last week, I be last week when I took out the show na blue cloth when I wear, I still talk am. Say all the problem that come on media, now she bring am come media. Of which I not lie. She bring it on media, now she carry am, because when we never quarrel, I don't have problem with anybody. She set the matter, set the problem, then she now go inside. When the matter come up 2019, e comot, na only Monica talk am. But 2020, she pay three presenter to be fighting me. So anytime, any day, I have time to be angry or not be angry. Nobody can tell me how I'm going to live my life because it's my child we are talking about here. You get that? So if I dey vex, na my elder sister me dey vex o, because why? Na she dey poke nose, poke nose, poke nose. And I don send message across to her. Yes, na me be Vera. Me, I no get problem with Sarah Tebow. If you think say you consider say na me and Sarah Tebow, I have problem with my elder sister. Except you no enter Bogo, I repeat. Me and everywhere go spoil. Yes. No be say I tell am, me don send message across to her. Yes, because when somebody no near, you no near am. When you no help somebody, you don't have right to be control somebody. No. Because I no see anything wey I do wrong that time to call dey narrate me, dey find me trouble. If I born pikin that period, I no enter abroad. I no do prostitute now. When I enter abroad, I no do ashawo, I no do anything. Go and ask of me. Right from when I take off from Italy, do my research, come here, I no do. So when I dey with my man, what happened based on I was with my man? Na wetin cause problem that time, based on I dey with man. They say, why me go enter abroad? Why me go come stay with man? I supposed to go dey do ashawo. And I repeat this thing, no be twice, no be, I don talk am many times. Maybe na YouTube na for happen, but Facebook people no really understand. What really cause problem based on, they said, make me go do ashawo, make me enter road. I tell them say I no fit do. Because no be anybody bring me come abroad. So I see no reason why anybody go tell me say this how I'm going to live my life. And I don't want controversy. That was what happened. From there, she now begin dey vex for me. And you dey your husband house, you dey say, make me comot for my man house. Or make me leave my man. Do like this, not do like this. I don first explain am before. Na wetin happened. Through there, when she was laughing me, I'm not beautiful, I'm not this, I'm not that. That was when the problem started, the day I wear blue cloth to snap picture. Na there the problem for start. Say, Sarah Tebow, sorry, sit down, find me. Na my elder sister, na him instigate all the problem. I'm not a fool. I no go school, but fine. But where matter for dey come, I don't know where for dey come. I no be donkey. When me and she never get gbege problem, Sarah no, me and I no find, you no find me, I no find, I no post anything about am. Na make me remember for the video wey I do say, I no near you. Na Kate, na him find me. You get that? I no post anything about anybody. I no post anybody picture. If they say na lie, make they go bring their own. Me, I fit have my own evidence. The date and the time, everything is there. Me, I dey do my own thing, expert. If I say I get evidence, e dey kampe. Yes. Because tomorrow can become an argument wey come be like say me dey lie. I get all of the, I tell you, I save am for my Google. E dey there, I get where I save am. I screenshot all those things that time. So na my elder sister, na him bring that issue up. Based on she was trying to control me, do like this, not do like this. Share the video, guys. Do like this, not do like this. Leave your husband. Leave your man. You only enter abroad, you go dey stay with man. You wan go dey start life with man. Leave your man, go find money. I was like, no. You can't control me because when I dey road, when I dey come, you no help me, no give me shishi, no give me that, I no dey owe you 1 cent. I enter abroad, I no do prostitute, I no carry anybody come, I no talk say I carry person come. I no do ashawo, I no sell drugs. I no do human trafficking. So where do you expect me to see that kind of money? Of which, okay. Then that one come pass. That was when she was trying to control me. My maid dey find money. Why me no go find money? Say, why me go enter abroad, come settle with a man, come dey born. That was where all the scenario for start. That was 2019. That was where all the scenario for start. After the complain, I refused to answer her, to listen to her. Na there all the gbege start. But the final day, when she come full, reach here, the vaccination don reach her neck. That was the day I put on blue shirt complete when I show una. And I tell una that day say the picture I keep am kan kan kan. Na that one na cause the large problem on media. Because him dey say the man wey I follow no be better man. Say this man, wetin he go do for you? Make you leave am. No be the, but today na him make me become who I am. I no be witch, but I follow wetin my mind tell me. You understand? Today I find today, na him make me become who I am. Fine, I no go school, but everything I dey do, na him make me become who I am. Na him make me dey here today. But then they were telling me to leave him, to leave him, to leave him. Na wetin cause problem? No be say I dey owe her money, or maybe, for example, the period when I enter, she bring somebody when I was in Bogo. She no help me. She said she no get money. But did you know that after I enter, I never reach 1 month, she bring somebody from Nigeria. Even the mama that said when he helped me, he said, "Okay, make you do like this, help your sister." She said, "Lele, she no get shishi." So how will I know so low and stupid? When you no help me, then you want to control me and tell me I'm going to live, how I'm going to live my life. That was when I said, no, it's not going to happen. Share this video. I hope you guys dey understand me. She said she don't get money to help me come, oh, but she get money after me enter. Never reach 1 month, she bring somebody from Bongo to Italy. Are you guys hearing it? If I lie, they dey call the girl the same mistake with her, Kate. She bring that girl. The girl still get about three, four children for Nigeria that time. So I reason now, why will you control me and tell me what to do and what not to do? Okay, since you can't help me, then you can forget about it. That was what really happened. After then, the matter quarrel, quarrel, this and that. You not leave your man, you not leave your man. When you call cause gbege. I dey my day. Until the final day, I wear a blue shirt. When she finally come up and say, hey, you just put on new clothes. Your husband no go vex. People just dey tell you say you fine, you fine, you they love you, this one, that one. You are beautiful. Now there the problem for start. Say me dey showcase myself. Now me dey form say me I get yansh. Now there the gbege for start. That time, if you remember, Sarah, I don't have any problem with you. And I didn't post anything about you. No. That was when I, give me love, I share the video, my people. That was when I wear the blue cloth. Okay? I no enter Germany then, no. That is when I wear blue cloth. So after that, she blocked me on WhatsApp and she blocked me on Facebook after the little argument and said, you no dey call me. If I call you, no go pick. You don dey dress. You don dey do the now. I say, yeah. But now you dey laugh me that time, say I no dey wear better clothes. Why you come still dey talk again? He say me don dey showcase my body. Me don dey showcase my yansh. Me dey form say I get shape. And I ask her, wetin come concern shape and body for here? That was when she say, ah, he hates me. That day she open mouth and tell me she hate me with passion. And I tell her, say, me hate you too. Because I know you didn't help me. I know the whole you die. So why you come say you hate me? Say for today, she hates me with passion. I should go to space and bottle. And I say you to go to hell, bottle ashes. Because you no dey feed me. Since I enter abroad, I no dey owe you 1 euro. E dey, e no dey. Now then she blocked me on Facebook, she blocked me on WhatsApp. I think, okay, since you no want talk to me, me and you be no dey quarrel. You just carry your the vex for me based on say I look good. But you dey look good, dey wear different clothes because now you first me enter before I enter. Me dey tell you so beautiful, I go dey comment for your video, for your picture. I don't know say you don dey vex for me. Then I say, okay, now so since you block me, now me kukuma block am. Shikena. All my hope was that it ends there. All my hope was that maybe it ends there. My people, me no know say she don go on the ground. She don go call. She don go do this thing. When they say my baby father, my baby father, my baby father no know wetin they call Facebook. Only wetin he know that if I send money, any amount my hand reach, I go give am. Okay? Now then, do the bargain when they take call the man for now. The man dey you jejeje. The man no complain, no find number say, hey, oh, you no dey give me money. No. The man was in a house. When this elder sister gang up and look for the number through my sister in Nigeria, our last born. I hope you guys, are you guys understanding that? After then, as she blocked me, that was when Sarah Tibos post a picture of me with that blue shirt and said, those kids are looking for their mother. That was after she blocked me 2 days of it. She's now post it. Now I now know that say, okay, since when me and my elder sister no quarrel, this kind thing no happen. So she just follow me quarrel. They say pikin fly, winch fly today, pikin your by tomorrow. I was like, oh. And I said, okay, no problem. Then that was when my junior brother and my sister were calling me, say, ah, wetin she post? We don't understand that. I still have the chat. When my brother now come to my page and be commenting, don't worry, not let her break you down, not vex, he go remove the picture. You remember? Not knowing that my elder sister was hiding, doing it underground, pretend as if she was not the one that was doing it, sending evil message around. Then she now still tell them to go and look for number to contact my baby father. It's not that I want to call them, oh. It's not that I want to call them, oh. He can't go find the number for her. Say me don dey chop money. Based on I wear cloth, oh. Now she say me no dey wear bra, oh. This matter long, guys. That was on YouTube. You guys don't understand. If now she say me, yeah, follow yeah, man, oh. Say the man no get head, no get it. By the time when I come see they look good, he say me don dey chop money with two hand. That was when she contact Omolomo when he dey, you know, say, where you put yeah? La rego muigo. Una wey no know how the matter take start. Wey dey say Vera, you be bad person. I dey cut, I cut am, I no wan bring all of them. Me no be like say I call the nana many matter. I just dey jump some. Okay? That was when they contact the man. When he sit down for house, say, "Where you dey? Get up." Omu go, don dey carry money o. I no dey work. I no dey do ashawo. I no dey go road work. I no bring guests. They say pikin money, that time na two pikin I don get. They say two pikin when I born, me I dey carry the money, all the money go dey give. Pikin when I come born for here, they go call the his sound. They say all the money make I dey give. They say I don make money. Say me dey lie to the man. Say me never make money. That was when. Remember, think am well. If na you, if you go take am lightly like that, when you and person, you and your elder sister no get argument, share the video, give me love and like. When you and your elder sister no get an argument, una no get problem. She just enter the door based on you dress, because na person when he want make the see person dey suffer, and he go call the phone say he dey advice. Based on he thought to be advising me, they don't come to pass. Then she start disturbing me. Una know wetin I face. If really me not tell my husband say me I get pikin, they were trying to destroy me and my husband. Thank God today we still dey together. If na when person dey hide secret, I tell una for one video that day. If na when person dey hide, I no want talk. I don't tell, no be you bring me. They just say I no tell am say I get how many pikin or I never born. They don't know say I tell am everything. The first day I met, I tell am say, "See am o, I get pikin, see my belle." In one more, I let am know. If not so, even the father know. He tell the papa. If not so, don't you know that even the father for say, "Oh yeah, leave my pikin." Understand say that one mind them. As they do the first one, e no work. They drag my father-in-law the second time. Post the picture, the daughter for here. Post the wife picture. Just to make sure the man tell the pikin, "Oh yeah, let's see." Because that one already know. That one already know. Pikin tell am. So the thing come be like in a family, they do this sort of person. The man was so evil. Imagine. If I dey lie, abi una wan tell me say wetin see they go for me that is they not dey see am. Abi I see block am make e no see am. Based on I did not lie. The pikin tell am. He say it's normal. Many women when they come abroad, many get pikin for, no be new thing, my pikin. He tell her. He said, "No be new thing." Many women, all of them, some not even they talk. He even tell you, "Okay, fine. Bear with it, it's normal." Now there, my people. Una wey dey tell say, "Vera, you are wicked." No be today, no be matter of just to bring am. You know where the matter take start? You just there. I cut some comot o. I cut some comot. Whether if na you, if they do you, whether you go say, "I forgive, I forget." But I still just boom. 'Cause who me I get problem with na my elder sister. And I repeat. Na my elder sister I get problem with. No wahala. We go meet body for go. Mebuwe, I just send message across to you. Mebuwe, I hear me, Mebuwe ziri. Na me be boss lady. I dey feel the beat outsider. Igbe, igbe, zanzan. Ama Ewuwe. You go know say, na you senior me direct. Ela bogo, why you telling me go ya wa? Do Mebuwe. I am Mebuwe ya zere na. You know whether Vera dey brag or not dey brag. Except you don't even know your sister. Yes! Because when you too cool, when e be say you dey take all nonsense, they call the pour dustbin for your head because I too cool. Do you know the drag they drag my father-in-law? If my husband did not really know anything about me, or my father-in-law, he not really know about at that time. You no know say he go focus baby. So after there, she called the do wengen, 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 up and down. The second time, she was the one that she bring it. The first one, na she bring her. Elder sister. Second one, na she still bring her. She just still wake up and call me again. I say me dey pack all the money, go dey give those people, they give the papa. No, no, that your own sister will collabo with the ex-man. Make they dey gather, dey chop your money. Una don see am? Na my body I for see am. If I talk, they go break, they go dark. Collabo, just to make sure say they set confusion and problem in my house. Telling that one what to say and what not to say, because that one don't know anything. If na you, that will do you. Wetin that one no come dey demand, he come begin dey demand am. Na so they come say this one, come say this one, no come say. She was the one doing it. Elder sister. Elder sister. Share the video. Give me love and like. Share the video, guys. Because that time it was on YouTube. If I say me, I go bring video, come, I really mash am. First one, I forgive. I didn't do much video. I no do video for the first one. People were begging me, just forget about it, forget about it. I come dey do my hookup. That time, I was doing my hookup first one. But second one, I carry am come, I mash her ass down. Woto, woto. Because first, second, and I never do my second one. My second one, wey me wan do, na bogo me go do my own. Na public I for dey talk am, so mark today's date. Yes. E do first one, don give am first. Second one, na bogo me and am for do that one finish. Except you use it and do us. Na me talk am, mark today's date down. Yes. That time they go know who no fine person. When somebody dey cool, dey mind the business, dey do it. They will learn how to say, "Abeg, you dey do your own so, you dey do your own so." 'Cause me, I no dey use mouth dey worry person. I no dey poke nose on person's life or person's relationship or person's marriage. I no dey do am. And you see me so, I busy doing my thing. But she poke nose, poke nose, poke nose, poke nose, poke nose, poke nose. Immediately the day she hear that I have a father-in-law in Germany, that's when the jealousy started. Hey, your father-in-law dey Germany? How you take know? How you take say this guy die? Hey, hey, abeg many I wan tell you now. The moment you know say I get father-in-law, say na the real papa. I be like papa brother, say, "Ja, which one be papa brother?" Me, I don go see am. That I never get belle. We see the friend that na a real biological father. No, na that one she try make it destroy. Na that one she try make it spoil my hair, spoil everything. Una don see sister. No, na that one any sister was trying to do to me. Based on because my father-in-law dey here. I mean, na bad thing I do when I sit tell her say I get father-in-law for Germany. He dey here with us, the same Westphalen. Did I still do bad? No, that she put her for mind. She no go dey use her take dey do something. She come put her for mind. She come dey use her take dey find me up and down. If I talk, they go break, they go that. No one I forget, oh. I too see this my brain, so I no dey forget. If you ask me the date, I go tell you. If you ask me the month, I go tell you. If you ask me the year when it happen, I go tell you. Yes, that is me for you. Give me love and I share this video, guys. You are not sharing. Share this video out, guys. Share, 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 my people. Share it, share it, share it, share it. I'm not seeing share of this video. Share, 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 guys. Share this video, my people. Share, share, give love and like, guys. I no dey see share. Share, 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 share. You understand, guys? That was when the gbege for start. Share this video out. Share it out, share it out, share it out. Share it out, guys. I no dey see share. Share am out, my people. So that was when problem for start. If they ask, say make they pour am for juju. Vera, when you enter abroad, you find anybody trouble. If na Ilaja, I go put am. If na Ayelala, I go put am. If na Ogbesu, I go put am. If na wetin they call am, whether na Okonoru abi how they call am, I'll put my hand. Because when I enter, I mind my business. If I come use jealousy take bring anybody, I'll call the curse person. I'll put my hand. Nothing. Elder sister, she come dey find where just to see me. Make I come. Maybe he was doing all those things that time. Make me and my husband quarrel. Make me leave her because she was saying, "Leave your husband. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her." Wetin I wan leave her for? Leave her, go find money. You dey your husband house. You say, "Make me leave my home, make I go find money." Now you bring me come abroad. What moment I wait for? Am I owing you penny dime? When they say 1 euro or 1 cent, memo where? Am I owing you? Am I owing you? When I enter, I enter, you no get money, help me, you say you no get money. Immediately I enter, now you bring your namesake, come dey call Kate. At the end, the girl no leave you. He no leave you. If una say, "Make we take bath," you use am bath. 'Cause I dey my own jejeje. Una come look for me. You don't go there. I born, not take care of you, 'cause anybody. No be my toto at. I see any help for anybody. I dey road, I see 1 cent, I see 100 euro, 50 euro, 10 euro. I see. Memia! She come use that one. She come use her pile up. She come do underground, come dey do underground job. I say, if I say make I talk, if I say make I talk, how they say that so they go break, they go dark. So don't say what you don't know. I didn't post any picture about anybody. If you ask me how the scenario take happen, I no want just dey pull mouth like that. I go nanara all of them nothing. I no call to comot, I no call to join. I dey my own jejeje. Wey dem go find the man for Nigeria, say where he put here, I don dey make money. I dey my own jejeje wey dem post my picture of me that say I run leave pikin. I dey my own jejeje wey dem carry me go meet presenter. I dey my own jejeje wey dem drag me out. I get many evidence, eh? Kate, I get many evidence. E dey my phone. I keep am. I no want dey distribute am. Na chat. Na comment under my pictures, comment below. E dey this phone. Na me be boss lady. E dey this phone, but I never want dey distribute am. That time, I know say if I post am, the date and everything dey there. E go show. Okay. E go show. So what are we not saying? So please, before you come say, you come do the, please, I know how everything started. And if I lie, if you ready more power for juju, I go pull hand. If I find trouble, if I use my own hungry, they beat me, or I no see cloth wey take worry you, now you take bring me out. I go pull hand for juju. Based on, she don't even want me to enter. How many will fit talk? I be me I start the very day when I come up for house. Wetin I see? When she were telling, when that sister dey encourage me, make me sit down. Since then, I was begging her to help me. She said she no get money. The minute the year say I don comot for her, she said, make I sit down, say you go bring money, come give me, make you carry me. Now I say, never. I want go my own. No help me. I no need your help. I been away they call the koko, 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 koko. Me, I no dey lie for my own because we don't know where we go see go tomorrow. Whether I can have your boy, your born have. Am I? Everything I dey talk is facts. Facts. She said, make I no come. No help from her. I enter abroad, when person dey say they no enter, I enter sister wey don see dey. You no go see give person something, say, take. Take, make you take dey. I dey owe you phone. I be, I dey owe you 100 euro. I dey owe you 20 euro, 10 euro, 5 euro. Memo where? The day she hear that I enter Germany, she say, why me enter Germany? She begin to cry. I no want pick call. Hello. Hello. I dey live video dey talk. Dey live video. But the more you hold, ọ̀rẹ́ mi. Oh, a picture him, a picture him. Oh, mama, yeah, oh, mommy, call. Bele, good. Call. Okay, oh, wait, my girl, okay. Okay. Give me love, and I share the video, guys. No problem, mama. Okay, because of, okay, mama, all right. Okay, mommy. You understand? The moment he hear say, this person, yo, dey go, dey go. Now my journey, now quick pass. My journey. If no be one kind thing, you no go reach 1 month when I go for enter your 3 weeks. If you too take, I no suffer. Okay, I no take case. I see enter, I see come, I see come Germany. They say, where? Where me for one enter? Begin dey talk me. Ah, wetin you do for Germany? How you take enter? I say, sha. I no go school, but I wise. I no do ashawo, no mean say I no get sense. I no stand for road, come find me. No mean say I no know the right thing to do at the right time. If I sit down, I dey think, I dey calculate. And if I say move, even right from Bogo. If I dey enter even on midnight, if I say I dey go Lagos, I go reach there, nothing dey do me for road. I no dey jam armed robber, I no dey jam thief. Na my spirit, if e lead me, I dey move. Yes, even my husband know me. If my spirit say do something, I dey do am. I no dey get regret. And if I say nothing dey happen, maka, nothing dey happen. When I say maybe I go beat you first, nothing dey happen. So people say I dey lie. Yes. Me dey imagine God, how me take dey. I no dey rake. When I tell me bed, he back and when say na, when I tell you say I go beat you black and blue. Yes. Today market. Igbe akpegbu. Ina we break the adin. Today market. Anything is up. Well, please. Did anything sup? Share this video, my people. Share the video. Give me love and like. Did anything sup? Abi I no tell una say una go mark am. Fit do me. Yete. I say boy dey agwegwu agbewu. Erita. Now make I no dey find trouble. I dey dey my day because I know spirit wey dey follow me. When I vex, if I no conquer your life, I no dey leave you. Izowobo. If I no see your end, I no dey leave you. Then they go know say yes, I dey married. Let me see me, so I no dey find trouble. When I tell that useless ewi say, if I no see your mama, I no go leave you. Ewi market, I no see your mama. I no deal with you mercilessly. I been a wey call South Africa German last lady. Her market. I been at the useless Monica. Don't dare me. If you know say your body not full, you got wait. When he set in 2020, now let me one chest am. But when I had told my elder sister, he almost enter coma. That is me for you. I no dey cook the verse. But if I verse, ima mi wo hune mezu wobo. That is me for you. The second time she come back, I let her know say yes, you go hear when. You go hear when. Now karakona. Now I'm at least scatter for YouTube without paying any presenter. This one they talk about four presenter dey my head. But you see, I make sure say I deal with her mercilessly. You get it? This one be Vera, go sleep. Go sleep for what I lie. When I say Mebekia the Olosho no go fit do me anything, I no tell you today, I market. You dey crazy. This one be, I better not be this social media, you dey mad. If I dey rake, tell me say I dey rake now. When I say don't start what you cannot finish with Vera. I dey talk am. If you know say this thing no fit finish, I no start am with me. 'Cause when you think say e don over, now then me go bring you back again to work. It's normal. I beg, right and here. When I tell Mebekia, say, "Mebekia, beware of me." Shebi say, "I have a passport. I've been abroad for many years. I will deal with, I will peel a little bit of your skin." So don't call the peel skin. So don't call the peel her skin when she call the car. You don't ever see me cry for Mebe. But she don cry for social media more than 50 times. That is me for you. When I no near you, no near me. Oh. When you near me, udia heme. If na this German, even though German government dey beg me, is your bolua. I go drag you. What nonsense. That is it. That was what happened. But people that don't really know what happened now, they go come dey say, "Vera, you be bad person. You be," no. I no dey find trouble, but no find me. That is me for you. I no dey find trouble, but no find me. I beat her now. I tire oh. Tracy Love, I tire oh. I be I come see the, I don't be me beat her first for you. When she dey rape, before I go for that thing dey rape, I will sue you. I will sue you. You see say shame now that, because you know say if you tell any presenter now say you go sue them, now laugh they go dey laugh. I tell her say you will be a monkey stock on, you will be who they call the laugh for this social media. E no come to pass. I say talk again now. I don put you for presenter, but they go beat you black and blue. Make it there. Before I will sue you. I will take you to court. I pay my lawyer 300 today. I market. Make it rake for presenter now now. Shebi before this month, you go say you want sue commenter, you want sue blogger, you want sue presenter. Oh yeah, me boy yata. You understand, guys? That was what happened. Okay. So now when they carry me and Sarah get problem, me and Sarah no get problem. I don still tell her yesterday. Maybe when me bezo, maybe two when no bezo. Anytime, and I stand on it. Maybe when me bezo. He jana. You just have be mumu wey no know where. Eke na ame la la ake zoya. No be where animal pass enter bush. No be there they trace am. He je wa ge me pa. You just I no know where animal pass enter bush. I know. Make na ame la la. Iwo ane ba ni attack we. Meta man dagbona beta na no we. Me not say General Public have talk so. Say me boy. Ebogo. Iwe the second one, the part two when me want do an abogo will for see each other. And e go cast. Yes, in fact, maybe big, big, this thing go carry her. Let me talk. I no dey talk anything hide. I no dey fear back. If na you first get me down, no problem. But if na me target you, catch you, me I know say I no dey miss targets. But where? He make sure he go agbe. Yes. I talk am. Where are Taliba? Because wo sie na eme ya fefefe, no ya gang up ya viegbe, no ya vi ya gage gbona ya we mi da. Una do ka me no ga okay me ga u. What ya? Where Italy wo wa? Where wo go no we down we Nigeria. Go me hold me with my two ears. We are dey Vera na dey omo na gbogele no, dey ini no, dey real person no. Maybe a me we are. I dey talk am public, so yes, cut it. Anyway, no call. Where? Because when somebody is fool, or cool, when person sit down say they cool, doesn't mean that he's a fool. No. She costed all those things. So you blogger dey come say, "Praise Sarah." Me and I no get problem. I just tell her, I say, "Maybe we make bezo." But if you take it that maybe I dey vex for you, no problem. But who me dey target am? Na she senior me, abi. But you go know wetin junior sister dey do to elder sister. Area say, maybe I have a big man, I have a big. Every time, and every time I will born, right? Normal time, you know. So, all those ones that they carry up and down. Now, so, he and I get, they fight. No! Sarah is not the problem here. I know who caused it, and I know who planned it, and I know who distributed it out. What are you telling me? Uh-uh. They say they leave Oga go dey kill boy, or you leave master go dey find, this thing dey go. Oh. The second time, you no let her hide again. The second time, me I tell you wetin happen the second time. Ekpa. The second time, the second time, when he see say, man wey say he's nobody, he come do driving license, he come get driving license, he come get everything. My husband get his driving license January, abi December, January, we start to drive. Make I dey tell una something o. Una dey say, "No talk, no talk, no talk, no talk." Get out of my platform, man. My husband get his driving license January 2019, abi, yeah, January. Did you know that when she hear I celebrated it on social media, on YouTube, she want, you know, when you dey look person, say, "This person, I don't want make it pass me." Because when me dey bogo that time, they fall say better pass me, na he come young pass me, or na he come go pass me. But today, me dey check me out now. You na only four pikin, na God punish you, na only four, na so so ashawo na you born for us. Where? Where God okponu we gbe kame? Where God okponu we gbe kame? As I celebrated it, after 2019 or 2020, after 2019, 2020, as we celebrated driving license, abi whatever, she want die. You no let her bear. Did you know that 2020, she was the one that still bring it again? Are you guys understand? Una dey understand what I dey talk? She was the one that bring it again. That was 2020. She called three presenters, which they know themselves. Three abi four presenters. Three. Three. Three presenters. Three. Just to see cause problem in my house. That was when they now add my husband, my husband papa, my husband, my father-in-law, and his wife and the pikin. Now 2020 o. Because that was the one they do for 2019, no work. Maybe my father-in-law not see am. Maybe they that. The 2020, do you know that she carried my father-in-law picture, if they go do now with Oyibo when he marry, with the pikin when he born here, he carry and go give Gladys. Una dey think say e get bush wey dem dey throw away matter. As far they no fit get my end, me, they no fit fall me. Did you know who fight and run away will come back and fight another day? Now we dey so. And I heard all of them go dey. More time. Make I well like bogo. Where's the Where I dey me on social media? Oh? If I dey rake for media, if I no dey rake. Where I dey me raw, dey me raw. We shall see. As far God do and dey kakpe, everything come balance. Maybe where I go tell you say kaki no be leather. You think you want to drop me that time, but now come and drop me now. If they born you, Ijobo Osazobio, Abi Osazobio, we don't drop him now. Me atamu we me balance ya apio we nyagi negbeke. Wa zara. If it comes to when in my book we gele throw a blow, we pa we ati by me. Ima wola kon we ya viojoto. Ima wola kon we ya viojoto no sara. Wa gbe o. That is it, my people. Angry come. She say me that they use at the time. When my father, he do, he say, "No be you." She said, "No be she o. No be she o." Gladys was like, "Here. Which one be no be you?" Gladys, I dey my house when you call me. I'm in my house when you call me. You dey deny. Now you send all those things for me. She said, "Lala, she deny." She deny. I make. In any battle, in anything, wey be say you dey, be strong, eh? Be strong and stand on your ground. Because if you no stand on your ground, wey dem fit suppress you, press you down, your own don finish. But you see as I dey so, na social media go settle us. No be you fit bring me come media. Social media wan settle me when my baby bongo. Iya sale we, erewe, erewe ya sale gbinegbeke. Edoze. Erewe. Ese na ira gbebe Nigeria. Ah, ba gbe. Hii. Iwe te big channel to omu ime we. We last we awogo no we dame gbe. Try yourself. We awogo, we are me, the other side of Vera, we dame gbe. We are here we hii. Eri Vera na jia. Ima ege ri oge ri ko eje. Yes. First to do, no dey pay. Second to do, I go do. Third to do, go dey crabi. Ami me we. So that was it, oh my people. They say, no, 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 no. Now where something pass, enter us. T-Boss were not the problem, but she used T-Boss. She used Sarah T-Boss. No, Sarah T-Boss is not the problem. I know how everything take start. Sarah T-Boss were not the problem. Ka, ka, ka. I know how everything take start. Because before, we Taiwo will never quarrel. Me and Sarah T-Boss no get problem. No, now. She dey her own, me dey my own now. I don't know what I dey talk again. The time me and I never get problem. Me and Sarah T-Boss no dey quarrel. We dey her own, me dey my own. Immediately she quarrel with me because of the blue complete wey I wear. Now she take turn everything around against me. Yes. I know what I'm saying. She said she hate me. She talk am with her mouth, say she hate me with passion. When you and your elder sister no dey quarrel, no get argument. Wetin come happen? Because I come see wear cloth, new cloth, come wear, come snap. Na there jealousy for come. Una go say make I keep quiet. Who be that person? Who be that person? Who dey talk that one? Who dey talk that one? Mona remove Sarah T-Boss, eh? You people should remove Sarah T-Boss here. I don tell her, I don forgive her, but if she still dey fear me, no problem. But me don tell her, ibe tabi dagbo, na no wetin tell her, ibe tabi dagbo. Ika ma bana wo do away record me. Record me dey get anytime. Except you may mean me. When me ti me not Johnny. My eva, I mean, oh, big, big, we my eva. I mean, oh, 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 must so boppa. That body will go surplus. Anytime I will. Get like me. If I rake, write to today's date, write am, put the date, the time, the year, everything. When you talk, then you make a video. If you can screenshot, screenshot it and put it down. Are you mad? You look me like who you want call the oppressed as an elder sister. You mad? Well, when I swear, this one with blood. Anytime I will. I swear you people try to bring me them every day. Oh, no, no. Oh, here red. Everywhere, everywhere, everywhere go shake. Not be safe for maths. You get that? So that's just the truth. More time. You guys that is carrying rumor around. Sarah, Sarah. No! Sarah were not the problem. She was the one. After she did it, she now hide. So that me would think that Sarah was the one. No! Am I a fool? They say witch fly yesterday, pikin die today. Who buy am? Ọ̀rọ̀ mi yé mi now. I understand what going on. Were you there? No be me dey there. Na me know wetin sup. Hey, yeah. I know wetin sup there. She was the one. She's now started making call for my head just to see me because I don dey happy. Just to see me cry. Just to see me, I fall back, then I will fall back to her again. Start talking to her, or that time she will call the phone, say she dey advise me. That was what happened. That exactly what happened. That was what happened. Ask her when the matter never happened. 2019, whether me and Sarah get problem. No. Before the video, Sarah is saying that I did the video. That is the reason why she do her own. No. After the quarrel, she now sent Sarah T-Boss to post my picture and my pikin picture. Because they made them post the picture. Make dem post my pikin picture. That is the same blue shirt wey I wear. I dey repeat am every day. I get the screenshot. E dey with me. Or go and keep am for my gogo in case of tomorrow. I get am. The date is there. I have it. When you post something or you change profile picture, when you change am, e go dey, you go see am now. E dey there, screenshot, everything is with me. Now she go tell her make e do am like that. Maybe I say na me and Sarah call the quarrel. Then he go come hide her head. She no know say me I get sense. As she wan hide now, I say you lie. You no get where you dey go. You no get where you dey go. She call the pump. She call the koko. They fight quarrel up and down. Oh, no, they say, ah, no, ma gwalo, where gwalo na? Person wey no find you, why you go find her? Who no find you, no suppose find her. I live my life, oh, I take care, oh, I did. As far you no help me, for you to carry me come, you carry your lipstick come. You too no be human trafficking. When my mama lie with you, will be human trafficker. At the end, the girl no run leave you. Eh. At the end, the girl no gbag. He gbag. But the time she said she cannot help me, oh. Una when una be say, una get people for abroad. Some of them. They no go want help you. But they want to see you suffering. Call the phone say they give you 200 naira, 20 naira. They say, "Don't give me fish. Teach me how to fish." But did she do that? No. And you didn't do that. And you were still looking for a way to control me. And tell me who to follow and who not to follow. And tell me to do prostitute or not to do. And you know that I have a pikin. You no carry me come me, you come know say na the okpo me come do. You no help me, oh. And you say you are pity of the pikin. Me and you. Me, I know you put me on. Me and you. The kolo. You dey tell that one. Pizza, pizza. Did you forget? You no help me, oh, I be forget say I get pikin that time. You no help me carry me come. You no carry me come, it's okay. As I carry you come now. Na so, okay, give me the money, na take bring you, oh. Oh, yeah, do okpo. Take feed the pikin dem, oh. Make sure say you do everything, oh. Where, where? Na every brother or sister want make person better. Na everybody, you no do am. Me come know manage enter, na you come dey tell me how I go take waka, how me go take pass, how me no go take pass, who to follow and who not to follow, where to stay and where not to stay. Give me love and like. Where to stay and where not to stay. Na you come dey tell me. I suppose do prostitute. I suppose go dey do okpo. I suppose to dey enter street. I suppose to go find money. Who were one any go? When you come, why you no find? Why you no leave your man, husband, wanna gather enter? Make when you want enter, you know how to carry belle enter. When you reach Italy, quickly born pikin. Why you no enter single? Make you enter, make you call the family. Who man one any go now? Who man boy hold you for kpekus? And everything I say here is true. So you guys are is open you now ear looking for Sarah and T-Boss is fighting. I no get cockroach in my cupboard. Okay. Iwe. Na my what have me area ladia. E no dey. Snap am. Everywhere. Okay. E no dey. If I say me and Sarah no get problem, that means that maybe I get wetin I dey hide or I no dey take or I get proof or evidence wey wan bring for me. Na make me dey talk. E no dey. I repeat. Who I get problem with na my elder sister. I no get problem with her because then I remember that time me and I no get arguments. We no really fight. We no get quarrel. I be baby. We no dey quarrel now. I know who me and I quarrel finish when everything spoil. Then are you telling me now that I'm a baby? I don't know what is right and I don't know what happened. Are you trying to tell me say me no know wetin happen? We are one well like Nigeria. Ya salo wo hu gine gbe keri guy. We ye dagu we ya fearless. We ya ga bi we say. We are like bogo we ka mi me we re bogo. Nu we ge data ye mi me we ya zere. Ya gbu apati. Edo we are agbon are. U we are we yi. Salo boy ya ze po ge va no lele ve. I go choose second pikin wey go follow me. Emi a we. Idagbo na tana cause idagbo na wo we. Na dagbo na you for do you. You become a caller that time. Did I forget? You become a caller in all social media platform. But na bongo me go do my second one to you. Bongo. Emi a na return the second one to we. Wa survive, survive, ma survive, we are we there. Erikai. Fear video now. Except wa le here. Wa mu ba do. The second one when me want to visit you na bongo. Anytime. A bongo me na visit you we. Baga. Again, clear ground. Ime wa stage. Yes. Bogo wa no. Na bogo me and you come get the second part two when me want give you. Na bogo. Eh. That wo gino we la Nigeria ni me we. Ni me we la Nigeria. Never see anything. Anybody wey come put body that time go collect. Anybody wey aye gbe fearless. Be mi me. Wa ga la bogo ni wa gele mi ni me ya bad ye. Egbe that one, of course, if you say Vera take courtesy or not, they go, no problem. Anyone wala, what? But I go rugged. Yeah, rugged you. No problem. My say, we are not one me. Relax. Why you telling why, eh? Why ya why? Na me take the play. go think say I'm a bad person. No. Share this video, give me love and like, guys. Haters, I beg, come off and no cry, big cry here. I know what I say, okay, because I say, me, I say that, okay, I say that you come here, yeah. If you want here now, who you want help me dey curse? Her name na Kate. If you like, go carry money, pay presenter. Me, I no worry again. But this one, you go seke. So if you dey find you want me curse now, a Kate or any, we wa go me wa mwe. Yes. Na Kate, na be her name. If you call this na Sarah, so no call yes Sarah matter, na make you dey press and get carry your belongings and go. And I don tell you, so if you think say maybe I get secret na there, na make me dey say, tell her make you bring am. But I don tell her say me and I no get matter, na me and your elder sister get matter. I don clear am to her. Wetin I no fit talk for house, I no dey talk am for inside. Because I no dey for, hey, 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 you come talk, I call the dinner. I repeat everything I said to you here. Yes. So if you come be say na Sarah, you dey fight for inside. My dear, I know where animal pass enter bush. No be you wey be outside that go come tell me say na she, no be she. My sister, na your business. Na you wan tell me who to hold and who not to hold. You wan make you power. Water man na. Na me know wetin cook for them. Na me know everything wey happen there. So you cannot come here and tell me what to say and what not to say. No! Me and person quarrel, day break, the next day, we get start. Who call be fool? Since then, we never quarrel. That one not call, no, you not find me trouble. I not cause, I not cause me. Me, I no get argument, not bring me, I not post my picture, not post my picture. Who be fool now? You think I'm fool? Okay. But me, they let you know now, say me not be fool. Say me know who do am, not be Sarah. Sarah was used by her manipulation. She manipulated her. Based on if he do am, me go know say, okay, now make you come follow me quarrel that day. She now manipulate three of them join together. Okay? She was manipulated and she know what I dey talk about. She know what I dey talk about. After the immediately she blocks me because he say he hates me. Now she contact Sarah. Be go go spoil my name for that one. Now she contact the one with Debogo. Now she contact, they say, hey, since you want call the former down now, but we bring am out. But go tell the father, the baby papa say he get money, do the former down. Now wetin happen? Now wetin happen there? That's all. Now wetin happen? I be like, share this video, give me love and like. That was what happened. Exactly. Now wetin happen? Say maybe me see that the time me and her dey play. Sarah call the curse me and Sarah for say, okay, now she. Sarah was not the person you already sit down and say you want to bring me out of media. No! She did. After we quarrel, because she see, I call the dress, I call the look good because she was the one advising me to leave my sweetheart. She was the one pressuring me to leave. Based on I did not leave, and she said the man na nobody. At the end, the man will say nobody, call they clean me out, they dress me, they make me look good. He call the jealous. Now wetin happen? From there, now she come use her against me. From say no go fit bear this anymore. You no fit pretend anymore. She just come here and be cursing me. She come begin to curse me. Sorry, love. Sorry. Leave him alone back the door. Sorry, darling. Sorry, love. You get that? Because she can't pretend anymore. She called me. She was the first person that called me. Ah, she was trying to cause quarrel between me and my husband. Did you know that this lady, that period when I knew enter, when I knew enter my people, you know the give. He go know say maybe my husband your theirs. He go, you know what they do? She go fair ass. Mona, put your head down. This one I want to so. If your sister don't do you, when they talk say no talk, no talk. You don't see where you and your sister go sit down. You go ask, you go say your husband there. She go say yes. Go say okay. And there, go say okay. And he go talk code. You go say you go know say maybe the phone dey speaker. You go say this your husband no dey try sha. You know they take care of you sha. Make they buy you expensive clothes sha. You don't experience that for your other sister. Una when they talk, they say not to come, shut up, come off from my platform. Not tell me what to say. You know what I face for anybody? Who not bring me come? Based on she said I should go and do prostitute, I refuse. She said she called the find way to drive me by all means come off for them. What are you telling me? Hey, this your husband, no, you're the child. You know you have to do this. Hey, my husband, he dey do everything. Now, the same time me and you take enter abroad, you use almost 2 abi 3 years take first me enter abroad. Me when you dey enter, which day for you? Now me you call the used to dey compare yourself. Have you ever noticed that for your elder sister when you not get help for your hand? She start that, e no work. She was trying to cause quarrel through phone with my husband so that me and my husband for call the faith. Now man wey body dey pay because say wetin your sister dey talk, so why your sister go dey talk nonsense? From there, me problem for escalate. My man use his wisdom. Me sef I use my wisdom. If you come call sometimes, I no dey put phone for speaker again. Make quarrel. Make e no be like say you wan come cause quarrel for my own. Meanwhile, if your husband dey, she no dey pick up. If your husband dey, she no dey want talk to person o. But if your husband don comot, waka like mad person comot, she go come dey find who she wan call. Run away from. Now make me dey tell Cora say she never know her elder sister. When I dey talk say una never, when I go dey talk say that elder sister, that Nancy na bad person. Una no know why me dey talk. But the time true with you, now you go tell you say, hey, weke, na so this person be. And I have my reasons of saying it. I have my reasons of saying it. Your elder sister don do am to you. When you go say, Natak, e don dey media 2 years ago, no be today. How much more say, hey, na new thing. Okay. Your elder sister don do am to you. She go use the fair way to cause kasala, cause problem. E go, if they follow you laugh, they run. She's the type of person, if they follow you laugh, just carry your load. Just dey run. Just dey run. Just dey run. If they follow you, they laugh. Demon. Elder sister wey no want make his sister do pass am, make no want his junior one to do pass am. And she go say, I dey pray. If na my junior one, if na our last born, if na anyone better pass me, I no worry. Na the same family come. Na lie yo. Make you ba spring up. Make you see how e go do you. Meanwhile, na lie she dey lie. She go come dey use all those words up and down. Your elder sister don do you that one. She go come dey fight quarrel up and down. She cause everything. Share this video, give me love and like, guys. I see many presenters dey here with fake account. They wan come listen. Sit down here, dey listen. Pick the one wey you want pick inside. I say na Kate, na be her name. Yeah, I'm a bogbevudo. So am I a baby that I don't know what I'm talking about? I no come know wetin transpire that time. I be fool when I no come know wetin happen that time. After 2019, he repeat it in 2020. After 2019, she repeat it in 2020. That was then one lady wey dey YouTube, Coco Mama and some blog YouTubers. Vex say, ah, ah. Even one guy that time wey dey Italy, when Europe, Black in Europe TV, oh, I no dey hear of that guy again. Now then they come say, ah, ah, this one too much, I beg. For where people, YouTuber come say, eh, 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 una own don too much, I beg. She come do for the second one. She say me must enter house. Now that people for come say, yeah. Now enter house, say me enter house, I be say no take up pikin. He say make me enter, make they tell me, make me enter. Come go tell Gladys, say make Gladys tell me, make me close my YouTube channel, make I enter house. How many una one year? Your sister don do you. If you come again talk about your sister and your family, na curse I'll curse you. Imwe bog. Because you know they don't tell me how to take. Don't tell me what to do and what not to do. She tell them. She say make they drive me enter house. He say make Gladys tell me make I enter. If I no enter house, make they close my YouTube channel. Make they hack my YouTube channel. On the way trying to do me evil. So, useless Mugu goat YouTube will go down. Well, I think say I dey lie. All the picture that Mugu goat go dey put picture, dey put everything. She come dey call for Mugu goat platform. All the pictures and everything we put where e go down. Pew, immediate effect. African German last lady inside the process in YouTube, the big one, e fall, e yakata. People was like, hey, na juju be this. Vera, na sham be this. Na juju you do like this. Wetin be this? People wey dey against all of them. Even Gladys sef shock. Agbogba kẹ́ẹ̀dì o, èmi náà fanu gba, ọmọ náà gbogba kẹ́fẹ́ra o, ìmẹ̀mẹ̀ ká fanu gba. Agbogba kẹ́mi. They come dey say, YouTube, my YouTube channel, all of them come dey say, Vera, na juju be this. You sure say no be juju you do? So because they sure say no be sham be this. Vera, so people, they say, I don dey fear you. So say, I don dey fear o. Isha. No be you that dey beg, that dey beg them make they no drop your YouTube. I call two people YouTube channel wey dey fight you, all of them, you all go down. E go down. As they dey trouble me, make God give them high work. Their YouTube channel, e go down. When Mugu goat YouTube channel go down, shame no let her talk with it. She go dey cry. Person dey say na Ivie drop am, be na Monica drop am that time. Clarify if you say I forget. You go dey cry for inside darkness. When I no near you, say you wan near me. Umwegbe, a disaster lawa. If I no near me, say you want, I no near you, say you wan near me. Huh. Na your body go tell you. Your body otama. All of them. Shame come catch them. Shame come catch them. People come dey say, God dey Vera side o. God dey Vera side o. Here we be don dey panic. Ah, they say they wan drop a YouTube channel. If you enter, something. Did you know that Gladys give me a guideline? Say, if I enter live video again, not on Friday, make they no see me on live video. If I enter, say my live, my YouTube will be down on Friday. That's okay, no problem. As they say my YouTube will go down on Friday or Saturday, now Africa last day the YouTube go down. Abi on Thursday, Thursday. Thursday, before Friday, when they put for the guidelines, say my YouTube go go down. Now Africa last day the YouTube go down. A day before the Friday, when they say they put for my, their own go down. Now Mugu go to Fego. As Mugu go, go dey to my own. Now Africa last lady Olosho, when Mama Fortune carry come abroad, the day na get. Now a big YouTube channel. Now he go down, he shock am. He shock am. Oh, shock. Now me take the play. He shock am. So guys, una dey say, "Not do this, not do that." See, for Sarah, oh, Sarah Idagbona Tana, may forgive you when. Or una work all a problem iro. Wa we, me mana forgive you, me forgive you we, ohamu we, edoze, a problem iro. But all one time, I mean, forgive you, awa. Because when you know say you forgive you, ni zedo. Because he must call. Ima kpuru no sugbe. Neketi mu mela o, bona we mu mela o. Ona mu ege o we. O we ye me go ni ya mu mela o. Mela o, mela o me se one month. Ona mu ege la o. O we ye me go, ona mi go no se nege no te do ya we human trafficking. Abi u ha u ha we ka huma o. Do so ya we mu mela be we yo pa no de me. So the right no give me. O ye do ya kpopo me. O ma ri me mo mo wa no mu mi ade oboni do gba shawo. E to ya mu mi ade oboni do gba shawo. Si so ye ri mo mo wa wo me gbiyan. E to mu mi ri ni de kira wa. O te me mu were o. Do gbigbi ra ga ya gba o ge mo ya me mu were. Me mi o bo ya. Abo wa be ka wo ge beta. The right no, which right you can't get when you want to control me? Which right you can't get when she want to control me? Because I no gree. She come dey find way to drop me. She come dey find way to drop me. She come dey find way to, because I start my social media 2018. Because when I start my social media, the first send people come. Now they first say they follow Papa side family. Now they first say they support, follow Mama side family. Me follow any family. Mama side family, my papa side family. Me my idea exist. La was lower odo. As you see me so, na my matter, na my own business na hold me. Person matter no hold me. Family matter no hold me. Me no mean I no want to pop those on. God they ask how you call them, how you call the vaka, God they use what they say. I beg if I don't want to, I beg God disgrace me. Iwe, in fact, I know they get time they come. Many people they come on know me. Email bo. Tell us how call the find you come back carry. Call the find mama sister family to call papa sister family. Call the find what man call the find latest. Yeah, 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 latest. Yi. Na so she dey do go one dey know all everything wey dey go on for papa side, for mama side. You go dey use the why you na? I no need that. Everybody dey yo. Me money dey. Hija, isati. God one na dey my own. I no get time. My, e might take bow, e might bow water for me for email bo. The small chance when I get now, you go take see me for media. So that small chance I want create for any motherfucker. Awa. Social media when I start 2018, when I new start, they say, "Enter us." Which advice you get when you want advice person? Enter us. And they say 2019, I no enter us. Now she call 2018, I no enter 2019. Now she call say, "Won't come bring me down." When I start with my camera, they fall. Igbo, if I enter live video, I never know how to do at that time. Even to talk self, I go dey shame. If I enter live video, my dear, I don suffer for this social media. Who do any I go see any? Motherfucker. Who do any? Iga igbu eh. So come on, you go home na me. And I get another say, 20, I start live video 2018, 2019. Una come attack me. 2020, una come. See, I don't, iri weaker. As me, this whole no full formula wa we wa do. Me ya wa ni me daji wo. Iga avolo ina voli go ho. Ebi iga toge ni gwala de wo ni mi. Iga daji. Taki a gbolu gwe wo bi me ni mezu wo. So me not dey like that. Yes. You wan come tell me I want to live my life. I no want to live my life. And you wan tell me that one. Otara. You understand? The right person, Jerry. Message come. You understand? Oh, mama, what a conference, man. Mama, my what conference, man. By 5, man. You understand? So please, no, this life, when you dey your day, make person respect you with your day. As you see me so, I no dey find person. Na person dey say, "Vera wicked." If you no near me, I no dey near you. And me, I get one spirit wey dey lead me. If I want fall, the time wey be say I really pepper am for YouTube. She come think say everything wey she do, me don forget. As I begin come dey refresh am, as she come take dey do juju, as she come take dey do, as she take dey do sham, as I come take dey remember, as she come take dey tag juju for ground, she shock. That time, now they come know say they wan come dey call me. I beg you, don't do, no scatter a marriage. Like, really? So na my marriage good to scatter because I never marry. Na my home good to break. The time when I start to dey break up with proof and evidence. If I dey talk am so, yeah, if you say I dey lie, go bring juju mo swear. Or bring your three children come outside. You hear like that, ya vempo, igabawe. Na me take dey play. And if I dey do anything, I no dey lie against person. Ludamai na tie boji. Imu oge ba ma me no jeri. Na so I dey talk am. Na so I dey talk am. So for that one, they dey talk. And I beg. I no get problem with Sarah T Boss. No, no be she be the problem. Who be the problem na? Na the other side wey use them against me. She was used. Yes. Shey you understand that I take talk am so? As the matter take start. You never cut wood wey dey up, you never cut am, you wan cut the one wey dey down. Where that one for dey happen? Era no rodu, my fear no rodu, ya fear no rodu, to ave one year. No be how something take start. No be she first start before Sarah come post for Facebook, before me come do video for Sarah. When Sarah come say me do video for her, you forget. No, I no do video for you. Wetin you come do me when me take do video? If you reason am, you say, me, I come sit down, I come dey post video about you. I come dey do video for you. Wetin you do me before me do video? Na you post picture, na I take do that video. I remember. I do the video, I think something, April. Yes. I do that video, something April or early May, something April. I do that video. When they come see dey beg me, say, "Make I no do, make I no do." Na inside the video now for show your picture. I no post your picture. No. That video, I hide am. It can come out anytime. I no delete am. I hide am. I keep am. I get am. I no post. I always show your picture inside the video. That was when you post about me and my pikin. That I said the kids are looking for their mother. Na make me do that video for you. Say, make dem talk to you, say you don dey find me. Say, Kate don send you to me. Inside the video, I go call some part if I feel like. When I say, Kate don send you message, me and you no get problem o. I talk am for inside the video, I no forget. Say, me and you no get problem. Na Kate dey send you this message wey you dey do. Even then, my brother was so angry for my elder sister sef, say, why you no gree talk? Tamara, me were even there calling her. She say, "E no concern am o. E no want to put o. E no concern am o." Meanwhile, she wan remove herself. She call the phone and say, "Na Sarah T Boss, na him propose do am." Abi I forget. Sister Vera wey e dey Greece no talk put. When you post that picture, she no call you. Tamaremi no call you. Even Lucky no call you. Abies no call you. So I no dey lie o. They call you now. Even then, Abies say call me say, abi Lucky call me say, see wetin dey go on for Facebook. I don see am. Now say I don see am. Now say I see am. That night we were on conference call together. Say make I no vex, say e don do, make I no take am score. I be no wan do video, but when I come see say no, now I take do that video wey I did. You say I did, I no did that video, I keep am. Now I dey tell you today. Because tomorrow it can be like wetin person call the lie. That one can prove many proof. To prove it, I have it. I didn't delete it. Wetin you come do me when I carry do video, dey post your picture? Me and you get quarrel before? Me and you no get quarrel. The time when Kate never come my territory, when me and Kate never quarrel, me and you get quarrel? No. I dey lie? We don't have quarrel. We no get an argument. Now when she take come, when she take bring her bad head come, now she come take carry you face front. You no know say she was on mission just for use you to get back at me. Now wetin she do you? So that the air will clear that no be me post am. Now you say you want tell the Tamaremi wey call her. He said, "Na my Facebook you for see am. No be me post am." Now wetin she tell all those one? Now Tamaremi say, "Ah ah, if something dey go for family, no be elder sister go say, okay, you say you no know. Ah, this thing come dey go on now, you no know. You supposed to talk." She said, "No, you no get wetin you want talk put to." Where? Ebogo manaba be asalo wo hugine gbeke motai. Well last. Ela bogo eketi. Keti no yosa ziga me wula Nigeria. We worry. We ami me bogo. I asalo, i mana salo wo salo wo we. Mota eme mo emele. Igi hu na gie we ne, but igi na gie ne. Iwe tamera. Because i ma sike we. I u ma gume koke mo. U me right no ya tene no se be gbe me. I mana mie wo yo pa no da wo yo. Regret of your life. We mi me. Mo gbe yo ta. Itama we yo ta no we. I no hear is a joke. Shebe live video na tara. But why mo gbe yo ta because it can be coincidence. I ma va gbe yo boko blood o zaka. I mana mie wo yo pa no da wo yo we mi. U di ni make verare. Ma so wa na eme na ya de wa. We worry. E we bo ma yeje no. Aga se bogo ana eme na ya de. I mana ti mi we no da ojo onu we to bu we no get down for it. We mi me because i ma sike we. And anything me can we bogo. Ive mu down because you know why? I ma ka we. I ma ka we ma sike we now. Owu omo pe opa nu bi e mo gbe wa we Nigeria eh. E mo gbo mo pe opa nu bi e wa, e mo gbe wa. E karata wa zin mu kian nu ya po pere kian. O ya gbo wi wo mo pe opa nu ya gbe wa. Me onu we gbe ladi. We ga ge rubbish we bi o se ladi. We ga ladi nu we na la bogo. We ga rubbish we bi o se we ga ge ta bi o de na bi o ta bi o fully. Ta me. We ga gbe te Vera, e Vera, Vera is raking. Tell me. Etu, you know me, oh, etu, you know me. You know me, go say, oh, eko eri wegbe. You know, no be say you don't know me. They know the, I just can't be me, man, when I to we my me. When me, I to, you know what I'm capable of doing. Me, I don't want to bra well, I, you know, in me, I chase to well ever. We my me, we I mean, me, I dey, I say, bongo. Me, na the tale. So that you get prepared. So that it will not be coincidence. Say, every time we no gbera, because we no gbera ni mi aya uwe mi. Simple as ABC. Every time. Because I no near you. Except you go mu me like wepo. But I'm na we. No matter who no te do follow me. As far we might bring me down. Yeah, deal with with full force. Yes. As far all the trial you try, all went in vain. Etin ya gbo e ya se bogo. We bala bogo na ni me ho we la. We ni me ho we. Gu me ho. Un ni me give be corner e give that bono. We aya get rubbish we bi o se ge we bastards. We gi me. We me ni me ho we. Me si o gi me. I be ta the social media si o me. Wa o me mi mana we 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 gbe. And in Nigeria me ana we the second one. Me we be Italy or whatever. E bongo mi ana ya drill we. You know what call drill? Ya drill we nyanga nyanga. Wa wo ge ta dame gwe. If you say Vera dere, try yourself. Uka atu bere no social media. Afi ya afema afema ni awe awe mi ti we. I gie gwe na e ma ni ho ni atapa we. Ibe camera no bio, ibe camera ma. We wa le here because ma sike we. I no near you now. So for that one, they say, na Sarah Tibor. Na say, no, she used that girl to do those evil. Yes, she used that one. That one not Queen. She used that one to get back at me. That was what happened. Yes, the second one, na she do am. The second one, na she do am. How be she do second one? No be she still do second one. Abi eyin? Na she do second one again. Na she call me. When the matter still start again. After years when she block me, she block me. I don't know say maybe I say I block her because maybe I say I call change SIM for that phone. I don't know say I not call block her again. She called me, I think she called me direct. Either direct or WhatsApp. That is when I drop voice note for her. Say, please, you can't tell me what to do. He said, now she give me nothing, so, so and so day. Wetin cause me and you quarrel for the second time? You say you give me nothing, so, so day and reply to tell me. Me, I tell you how much I go dey give my people and I use my toto bone. Abi don't forget. If una think say I forget any dime when it happen, na lie. I don't forget an inch. If you ask me the date, I'll tell you. If I talk, I go say this girl and I wish you no dey forget something. I have to forget. I go tell you. But the man dey say na Sarah, Sarah. Not be Sarah. Sarah was used. She used her. Ya salo hu gine gbege bogo. Wela bogo na. We a get rubbish we bi o se wela bogo. We a mi ni mi a we. Ya ni we o. We a mi ni junior sister wo o choma no dio. E dagbo na tana, social media na tana. We a mi no choma, e no choma ne here wo choma no dio e. Ya zo bourgeois o. O ya la down. You go come out for your in-laws. If na lie, mo we try, mo we try ourselves. Give madam e gbe mari. Wa wo rita. Wa zara. Hello. Hello, mami. Hello, mami. I no dey hear you. Talk louder, mama. Hello, mami. Okay. Dey hear you. Hello. Hello. Good evening, mommy. Hello, mommy. I dey hear you. No, that one not be anything, mama. Any problem, mama? No, any problem. Any problem, mama. Mama, any problem? No problem, mommy. No problem, mama. No problem, mommy. No problem. No problem, mommy. Oh, thank you. Na so, so senior, ya, oh, why, ya? Thank you, my lady. No problem, mommy. No, no, no. No problem, mommy. Okay, all right. Thank you, all right. Okay. So, my people, I beg, for that one wey dem dey talk, no be me and Sarah no get any problem. I know say that one dey more why dem dey cry here. So wetin you be wan hear before? Me and her no get problem. So if you dey find you wan cause, my bug be Kate, so that no be pay presenter, no lad me. We may record no wa we, oh, record no ma me no ya, no na we may record. Why we may ya? Abi, no ma me agu we me. Imana gbegbera, wa get rubbish we be say we bastard. Ladian. We ga bi we say ladian. Ni gwa gbewu. Imana gwe no depressed. No ya, no ya hear the hospital when you get mo gwe social media. O asaga. O wa ga bi say we de ticket we are. Wa mi ni me we. Le ta le bi dagbo. Ma mi ni pa ni mu le. I ta le bi dagbo. And anybody wey put body go collect. Anybody na so we bogo, anybody no regbe, all the regbe, all the we. I ma ta le. Na gbe we na vie. Wa ma gele. O wa ga wa ma ni me ki. If una even know the kind person wey I be, wa gba gbere ki ni meji. I'm nice person, but I danger. I danger. Wo hunu, eh? Wo hunu no be. Cause that for social media, call Rick, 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 finish at the end, the time call you, cause say, Iwe, Iwe, Ni me te gu we gwana me mu egbe ho we me. Oti me, ni me be we. Wa zaga. Come dey try to dey hide. Share this video, my good people. Give me love and like. Share this video. Ah, share am, my people. He come dey try to dey hide. You hear say, na your elder sister. Pa, no, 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 tell me. Pray make you get that kind of yeah, stupid elder sister. Make you dey clap as you get. Ah! Eta, did you know what I bear? Did you know what I went through? That time she was all calling on all TV platform, calling up and down, lying on my head. Lying on my head. At the end, they tell say, yeah, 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 sister, your sister, they buy you there. Carry now if you dey find sister, where mu? Since you dey find that sister, since you not get, where ya mu? Where ya mu? I say, mweme fo, mweme fo, te kwa jo me ko, ome gbo na rieji. E get bush wey dem dey throw away and put. O gbe gbo rock na fear for aji. Throw away matter, throw away matter. E get bush wey dem put, abi get toilet wey dem say if you reach a carry am throw away and put for them, make e germinate or make e flush through away dey. E dey. Eh. So this one na just the only video wey I want do. I just want let people know. Not be me and her. If that one na normal. Me and Sarah no get problem. As don repeat several times. You know, no dey talk am to say maybe you get wetin I dey hide. No dey. As me I dey so, I ready. I ready no mean say I dey find trouble. But you see, my elder sister, I ready times five. E times, e double. Five. I ready for am. If she say na lie, make we start am. I ready. I ready for am. Imu egbene, me na mu egbene one. Eh, because there is something wey be say you no find person. Go your day, your person go your call, go your call, dey find you. You wan call the phone, sister name, call the phone, notice. Who dash you? Elder sister wey no know himself, elder sister no know who. Elder sister wey no lay you, no know another person you. Two siblings dey with you. You tell your mop, you tell your mop, ya gbeli ya wa, sa go ba be, you tell your mop, gbeli ya wa. Carry money, go use am take dey cook for me. Stupid human being. You know say me I get to. You know, when I go tani, ha? Ima gbashawo, ima, I no waka yeye waka for Nigeria. But we we me ha me ta. Or when a picture with the gbela, the call you work order, fit the big save ya, the big kun ya lad. Then I came out do I dawe boya with the ticket wa ya na yo wa na finish everyone. Wa ya ya gbo agbe wo wa nu e kaki no be leather. We awo ogun na ke pot is we. Mas ima gbo agbe wo. Oga, I face me, I face you. If you come to face my brother, you go feel near me. If I no use blow, remove your teeth, you know say no be me, very sad. That's how the matter take start. But some people wey no know now go think say maybe Vera just dey lie, Vera just dey do this, Vera just dey do that. No! If I say make I talk wetin dem do me, I have here. But who me hold? Na the elder sister call Kate. Na I hold for everything because to be frank and sincere, the boys or the rest of the, everybody dey you. Na she dey poke nose on people matter. Dey poke nose how you take it, how you no take it. Oh no, any ya no way yeah. She was the one. Nobody else. She was the one. See that thing about dey you that time they do you. Me I dey my own. But she go dey force say she care, she can lie you. Now where she wan scrape your head, see you cry. If you dey happy, she no like am. If you dey rejoice, she no like am. When they do the last one, she think say if she come do the last one, everywhere go spoil. Finally, finally, everywhere go spoil. Finally, everywhere go spoil. Finally, did you know that the second one, she say, hey, he don catch me. That is when one of my lady, the lady is Yoruba, she called me. Mona dey hear o. Share this video. Mona hear me, I tell you another one. Share this video. Give me love and like, guys. As she bring me out, whoa, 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 whoa. That's when one lady called me. He say, he check and say, where your sister put me. He say he don see something. He say he see something for the spiritual realm. He say she's not fighting. He say no be say they fight for pikin o. He say she is fighting for her own selfish interest just to bring you down. He say this matter, they plan am o. He say, even witches and warriors, they don sit down pray for this matter. He say, look, E don tey wey people don dey save me, mommy and daddy, wey dey save me for this social media. Now I say, I know. Say this one wey take console, she ready. Now I say, no problem. Me, I don dream see am. You know, with me now, me wey you see am, I say, yes. She say, me must tell her how much me go dey give pikin. And na big money. If me no get, make me go outside, go work. I no mind. Now the mommy call me. As the lady call me, she said, Vera, he said, this thing I want tell you, he said, will be difficult. Will you take it? Will you take to my advice? I said, Mama, that mama, they call me, they support me that time on YouTube. I said, Mama, wetin be that? If na the one I fit do, I fit do. If na the one I fit do, I no go take am. He said, now that one, maybe they talk to you now. Listen with me. Now, night she take call me. At the moment, they in America, be Canada. She said, see, he said, go beg am. He said, no be you get something. Now you the big. We say, where you go pull hand? He said, she mean this one. Now I carry phone, now I call her. She said, ah, he no go gree. She go dey cry, not knowing that she no know say the other woman, the Yoruba woman was on call. The woman wey say call her. He say, you go hear her response. He say, we shock you. Did you see where she called? He say, ah, he no go gree. He go be say, na she born pikin. Meanwhile, she kpai. Now I call her, say, okay, no problem, rest. You be my mama, no vex. The mommy say, he said, na big sacrifice I want to say, but me no go know. He say, make I relax. He say, after I do this thing, he say, make I relax. He say, I go see wetin go happen in 1 to 2 weeks. Now I say, ah, this one no go do am. He say, do am. He say, do am. I dey call with you. Do am. We love you so much. We no go fit see you go down this social media. The mommy say, I bet with my life. Now I say, Mama, why? Why you dey say me I do this kind of thing? He say, forget about it. He said, forget about it. He said, the table the God plan for you. He come throw some parable. He said, they don't want me to get there. He said, they see the shining. He said, she see her shine. He said, so, so time, do you remember somebody tell you so, so, like, so, so thing like this? Now I say, yes, I remember. He said, so take it. Now I say, where? Now I wake up from my sleep. Now the woman say, I dey call. Talk to her. She cut the shirt. Elder sister now dey tell you say, he no go gree. Me, he must see me go down. She must see me enter. He no go gree. If me like I take up, he cannot take against self. But he go see me say, me enter. Me no go do anything. Me no go do. Now I say, calm down. Una don hear this one? Now I say, calm down. Now I say, calm down. It's okay. No vex. If I vex you, forgive me. If I vex you, if I offend you, forgive me. No vex. I lay down. Now tell us, I dey lay down. No vex, Kate. Forgive. Immediately I do the apology. Immediately I do apology, my people, everywhere spoil. Now there, everywhere called the nyama. How money wey they donate, how two of them take gather share money? How kasala take burst? Now the mama say, did I not tell you? He said, do you remember I tell you, say, get wetin he go tell you, you go shock. I say, yes. He say, you hear when he say, he no go gree one make you enter house? I say, yes. He say, now you are free. He say, now you are free. He say, wash. Then when they say that they plan against you, but the presenter and all of them. I no do juju o. I no pay down, I no pay shishi. Maybe the woman I see her, or na pastor, or na prophet, or na whatever. I don't know. He said, now, fight. Now they look. Not be everywhere. Not be everywhere scatter. That was the second time now they tell you so. When their YouTube channel, they go down. Not be everywhere. Kasala everywhere. So they, he and the man self called the quarrel for money issue. So they, Gladys, when he go give matter, Gladys come begin the beat and they bring the picture. Don't try Vera, oh. God wey dey follow Vera. Did you imagine? Gladys wey be say he push chest and all. Now Gladys carry am come, now he bring your husband picture, now he bring children picture, now he bring, he come dey cry up and down. I beg, I lie. You see the Gladys YouTube channel tomorrow. Now that one bring a call. You want try me? You dey try me, Kate. I go worry, human traffic. I shall go come back. Now that one bring her come. Supporter now become enemy. Now kasala everywhere scatter, social media, YouTube everywhere. Me, Eyana Musa. Everywhere call Musa. Everywhere Eyana Musa. Boy. She said she must see me at house. Today now why you not call me, call drive me at house? Eto are no do who me lawa. Since you want social media, since now you get social media. Now you for call drive me at house. Umagire that bio say don mo gele hiwe gbagbon ko wela dani. We ga ka bi we se wela dani. Ni agbo e wono na e. Worldwide we beg for you to dare yourself. E worldwide do iya iya mu we. Any presenter no like them when I team women. But when you know what I do for YouTube that time? Shey you remember what I do for YouTube? Ni a we wono na. A o kan lego. Woman I admission. And I'll call live, I'll call better. If you no go admission, me I know say you dey hospital. O hospital we gbe mara we. O e me. You know say no be me fan. If I no hear say you dey hospital, na small breeze come remain for your nose. Is you obo? Damn me. So that's everything that transpired. At the end, when I come back everywhere, na kasala everywhere, kasala boss. Sarah were not the problem. If you open your ear now, say Sarah get problem. No, nothing. Sarah, your fall inside, you don't know what they happen. Sarah were not the problem. Who were the problem was who done elder sister wey what wey useless. Elder sister wey no get shame upon the useless okpo wey he do for Libya. You see, ma carry am repatriate am back to Nigeria, abandon am for Nigeria. The useless wayward human being. Now you get for body, now you dey talk, ma do I share how much more you want to say? He come and bring the proof, but you go call names. How you want to war war? He calling names you own. Mewe yako. Time. Wa gbe o. Abi, you say you don do finish, you go enter house. Two times now you do that, two times, and one I don do you, you remain that one. Go give another, maybe bogo man, be a salo who give me make. Edi tire, ya market to this video, cut eh. Imana uwe, di remain you Vera. Change my name away from Vera. Imana deal with you mercilessly. Inyara. They say mind your business. You no go mind your business. Day your day. You no go day your day. Respect yourself as elderly sister. You no go respect yourself. Kai! It's a pity. Elder sister we no fit cover us. Elder sister we no fit gather from. Elder sister we no fit gather. Now so scatter, scatter, they scatter, scatter up and down. We watch you go. But you now you know. We what pikin, we what children when you born. Now let your own you know. Oniara. O me bastard no be una una mwela die gbe Libya. Mad person wey carry belle for Libya come Nigeria, carry am for Nigeria enter Libya again. Who are dying? He went to social media. Iya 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 no. Wa wo no we gas one. Igbo agbe uwe uwe no we YouTube. We ni me we YouTube not wa iya because they call my husband. Tell your wife make it stop now. Tell your woman make it stop. Oh no no. Wa me one call. No soon you go call for this one. Sarah was not the problem. Please, who call open here for head? They say na Sarah. Not be Sarah. Shall you hear her talk so she not be Sarah. When he never call quarrel with me, Sarah not find me trouble. Sarah not know whether me dey post picture. Sarah not even know whether me dey upload picture every Sunday. She no know. Now this one dey poke nose. They look everything wey you do. They follow your social media and do up and down. Sarah, we are not aware. If I lie, we not do your boy born of it. Sarah not even know whether I post picture. I can decide picture when she complain about when me post. Now she tell Sarah make it go post for her Facebook. If not be she, they do what they had. So what are we not talking about? I know everything that transpired. She was the one. She now use her. Sarah no more say she want use her. She use her. Lie for a belle. Talk, if she lie today, you go dey even dey vex for the person. If she spoil person for you, if you no get sense, as she useless reach when they say you do one kind yeah marriage that time. The time when you want do marriage, when they ask me for money, no say me get pikin, say I no give pikin money. E go me you no can do it. Oh, any except since when I talk to enter abroad, I don't eat your 1 cent. Now anything when I go do, you no go come to pass. Now so when I so no go reach your body. But if I never eat your 1 cent, but you don't eat my euro, 100, 200, 300, you don't shop, I don't give you, they support you. Traditional marriage, I help you. When you want do your this thing, why wherever, I help you. A bag me with a girl. But that time I want give you the money, you know say you no dey take o. That is what she was trying to use me, make me go dey do ashawo, so that if you need money, go sit down for your husband. If you need money, Vera, find me 100 euro, find me 200, find me 300. My money wey dey owe me, no pay me. When he hear say I keep money for Nigeria, when I say make my pikin go collect, can you imagine this woman does smart now collect money when I want give my pikin? Our last born is away, I forget. Me, I come dey talk many things wey you don do me. Money wey me wan give pikin that time. Can you imagine this? She go behind my back and collect the money to do juju to make the girl wey bring come take pay her money. Me, I no know. I go say, "This money I wan give pikin. Where you go collect am?" He say he go give me back. He no give me. When she pack load go Nigeria, 'cause okay, if na so, money wey you collect, I beg use and give the food. Did you know what she told me? She said, "Which food be that?" I said, "No." He said, "No, get up because of me, British." So he said, "Make I send money give her before you go." But I say, "Yeah." But you don't owe me money now. If I like it, do you that way you were, do you have able? If I lie against you, bring all your four people wey they go buy for. Bring them come as I call you and swear. If I talk many, you go wrong. She collected money, and this one come dey say me no take up pikin. That time, this matter never stop o. When me carry money give pikin, me dey take it. He go behind my back, go collect her for our last born. Use her do wetin she want do. Give me money, na no give me again. She come forget all those one. Come dey say me no want take up pikin. He come carry load go house. Make they come collect the amount wey you collect from her. Make they come use and collect food. She say, "La la," over her dead body. She say, "If I want, say if they want come carry food," he say, "Make me bring another money." I say, "Yeah." But money wey you borrow me, you no give me. I no dey hold you money. Now you dey hold me money. Give me my money. Today you give me the money. Till today, till tomorrow, where you going in there? Where you in Did you give me? Did you give me money? The one wey you want do marriage, when you come dey beg me, "Laho," say, "Laho," she can beg. If she dey beg today, if you na the last money before you go give her, no go know. She can beg. Laho, yeah, we marriage. The time when they beg me, make I give her money, say you want do marriage. No, say I get pikin that time. Who got die, maybe beg, no. Imana gbu, no like come wa survive, when we get Vera. They go do you when they say that sister na family matter. They go do you. Till today, she did pay me that money. Second time, want do marriage. Ah, I beg o. How much I give you? We want do, no be 100. That I not to get oh. He manage that time. When she want do Ogiogu marriage, when you do for Italy, 100 euro now I say give her. Say take, take manage na bag of rice or na bag of anything, make they use and take buy. No. The one wey you first collect, you know this. Me dey hold you 1 euro. I dey hold you 1 euro. 1 euro. Me dey hold you. 1 cent. 1 euro too big. 1 cent. Me mo where. Do ven boyo. Me awe me amwe bog we ni mwe bog we ba me nuwe vi go me nuwe. Except you don't give me shish. Or when I enter abroad, you give me 1 cent. But me, my own, more than 200 dey with you. You give me. Beggar that don't have choice. That time when she dey beg me things, you no know say I get pikin o. Because I no get mind. If I didn't get, I will give. When she was begging me, "I want to do marriage, oh. I want to do marriage, oh." You know, you want to do marriage, you no get money, you no go enter house. As I then I want to marry tomorrow, I call the beg. May you give me money, come here. If I not ready, I know they do. If you not complete you, I never want me another person die except my husband money, make you join my marriage. Which kind of fair marriage come be that? Hey, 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 I don't see what the person say will be family. Ah, now see my elder sister. I say, okay, no problem, I go support. I really support that time. She don't know say I know they give pikin money. Oh. Una when they talk, una don't know the reason why me they talk. Now they say, hey, your sister, ta! They go do you if not you. They go do you. They go do you. After then, quarrel come burst for marriage wey they do. They be wan kill theirself for marriage. She yo call me. Na so, na so your brother wan kpai am o. Na so he go yo arrest am. He go yo put am for prison. Na me wey be junior sister, na me go give get sense pass am. The way she take judge for me, if me hold cane or cutlass, me go use am cut my junior brother. Now I say, ah, really? Why now? Now I carry phone. Now I call my junior brother. Ah, my brother, wetin happen? He explain to me wetin happen. When that one come near me tori, I come see dey beg that one. I beg. We be one. Why get gbina? Why get gui? I beg. The thing come still go involve our sister again, one of our sister. Now I say, I beg. As I carry phone, I beg, I no call you. Now me come dey settle all matter. Like how why gui? Why gbina? That one say this one collect the phone. This one say that abi I for lie. Na cause I beg, if na so where the phone get more hula, oh, e don do, I beg. E no go more na quarrel, I beg. I go dey beg, but the way she take put her for my mind, if me no use my sense, I no know the kind person wey be. Me I go dey quarrel with my brother, quarrel go come escalate. I just carry phone, call her there, the quarrel go just escalate. I no do. Ah, that one explain to me, that one come show me way for get injury. Na cause I beg, e don do, e don do. I beg na your elder sister. E don do. No vex, I beg. Una put for ground. Na so I take settle the matter that time. I no support one, beat one. Cause I look and say we be one, wagi legberi. Me age no kia we me, oh, go along mo, na me be good person, na me call the family one target. After she, when she want do marriage, she come from say everybody go. After I don do marriage finish, now you call the family won't bring me down. After what we marriage, no, ona go like no, na me. Call the family won't bring me down. Now you don't do you. Don't do you now you. I beg you. So I beg, who don't know anything, me not to say, Vera, not do like that, not do like that. No, she don't behave as an elder sister. She not dey behave. Even the first time when he come from Libya to this thing, to Nigeria. He call that time, he dey Nigeria. He call say that boss. Na so Sagwe no good though. Na so na evil. Na so na papa na say yeah. You call this pikin, you forget say you leave her for me. The time when she leave her last born with me, she no know say I get pikin that time. She no know say I get pikin. When I dey Bogo that time, my ring woman. But he leave her for me, na me dey take care of that one, dey do everything. Money, money, no dey bring. He come finish, he want to cause problem between Sarah and our last born. I say no. As I call you, he can lie. If she put matter for your belle, if that person call you, make sure you beat that person faint. I come meet her, you dey spoil our last born. For Sarah T-Boss, that is Sarah T-Boss, you dey Bogo, Sarah T-Boss, dey Spain. You no give her shishi, na bad person. No give her the money. For you to give her the money, give me. You no deserve am. He? I say, sister, wetin be this? Eh? You when you come, you forget say this pikin, you leave am for me since how many months, how many years? You come now, you dey spoil am, make you no give am. Since then, you know how this pikin take dey survive. No be me dey survive this pikin, dey go church, dey go everywhere. Na me dey give am money. He want eat, na my house he dey stay. Why you now come dey spoil him mind now? Now, e finish o. She just carry glass cup for Bogo that time, now dey toss. She carry cup. See, kwa dey take drink water. He say he wan use am stone my eye. Get belle that time. The first daughter wey carry come from Libya. Na dodge, I smart. As I say, na not o. My eye Satan. Do you know that this woman be don blind one of my eye? Una say make I not talk. You know the humiliation when I don face. This time around, then, I'm going to give you woto woto. Yeah, view me. Because no spoil our last born for our own blood sister again. Now he be one blind one of my eye, my left eye. Now he be one blind and put. Because sister Irene, he still give me the right and audacity. He go like to the opera and say, yeah. You forget say now you senior me direct. What senior man? You no senior me till 10,000. You senior me direct doesn't mean that you call the do this kind of thing. I bet not do like this. Finish. He say, oh, tell me, make me talk, put say, me don spoil the word when they talk. Then she your carry guy, your fling am. As I say, now I dodge am, like, now the thing pass my eye like this. I get luck. You for knock inside my eyeball. Maybe my enemy now, one eye forget. That one, that sister when you know yourself, when you get sense. Now one eye forget now. Now we don't know anything, they tell me say no talk. Because no spoil, no quarrel. Now I be want remove one of my left eye put. Now that guy vex. Now I tell her, say, no enter my house o. Because so na me dey pay my rent. I dey. This girl when you leave, na me dey take off. Now I carry myself. So yeah, follow me. Now I go. Now I abandon where the year when he come meet. Now I abandon. I say, see, because of say we be one, no spoil your sister. Now you the one blind my eye. No near me, I no go near you. Things when he bring, as she still the to give me better thing, not give me better thing, not give our last born better thing. He carry the thing, come go use am take dey share, give his mama family, papa family. Now I look am. After he don use am share finish, the one wey dem buy, wey dem no pay, he come go dey fight, then now they beat am with pregnancy. Now I go. Now I tell am say, until you go back, no call me, I no call. If I like, call use your children, take swear. Now I say, for we our family, mo no quarrel. Now you be one blind man. Thank God say you no blind man. Go your me, I go my own. In the morning, as I sleep, now she say early morning, she come dey knock my door. I be now you dey pay my house rent that time. I'm a strong woman right from Bogo. I no do ashawo, I no do prostitute. I dey use my hand dey hustle. I hawk food. I work in Sizzlers. I open my store in New Benin. Did I depend on you one day? Did I depend on you? Ambrose Awe no tell you say I post for New Benin for Adesuwa Street. Omatamawe. So which one take pass me? Now I tell her say make e go, you know. Make e go, you. Now she come bring the mama. The mama come dey beg. Say I be good sister. Make I no vex for her. Say maybe because e get pregnant, anybody dey pepper her. Me, I no vex. She come dey cry. Me, I get soft heart o. She come see the Canada say, I say if he dey there, mama say na me. Kieku, ina we oga areba kieku o. Now the woman say, "E dey here, but me must open the door, abeg." Abi me lead down. As the mama call the bell, the woman a very nice woman. Eh? Early morning, now I call open door. As she see me, she call the shed tears. Now me cause dey cry again, call the tell her say make you no cry. I no get mind. I call see dey cry. Call dey say, "Okay, no cry, don't do." But what you do if you no do like that? We all will be one. Call the beg, say make I no vex. But before e comot, I call the no answer, tell the follow and do something. Allah, if you dey here, dey watch it all. Because if time reach, everything when I talk, you say more go swear. Idiot boy, boy, ve. I'll pour for the ground, swear. If I lie, if I lie, I'll go pour one. Things when I don't do, she never do one. They try to make quarrel, make this not the move, but she no need them. Go like to scatter, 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 scatter. Who you want they use the head? Now let me send a voice. Now let me send voice note for that group that day. Una good one, I tell you, turn remove me for that group. I no feel want. I feel they remove myself, come up for that group before. Because of voice note when I send for group. Now me I want to use the head. Me wa here alone where. And I said that I did. I said, una dey forget the time I say make I dey take out my pikin say una many for abroad say una no say make me give my papa money. So no, no, no. Now you want to come dance come again. Uzuo die. Iwe. Ọmọ wọn ni gba ọwẹ ni gba ọwẹ na then why they need the money. Now I send the voice note. I beg. Make anybody no use one disturb me. Because as una talk, I'm gonna stand on una word. Me dey stand on my word. I like standing on my word. I dey see the voice note. Now she say, now she seated the last one make they remove. Who cares about your year group? Una know how many times I don remove myself comot for that group. I no need. More, I mean, they remove myself. Sometimes I go call say, "Man, who I call?" Because I no dey go there. I no dey close on anybody family. Me everybody dey you. Na so. Dey your day. Call remove me because this how I call the call say put me for group. Which kind of year group be that? Not me, me fit dey remove myself. But I don't, it don't quick me drop the voice. The voice note when I drop, I keep am too. The voice note today with myself and for my before. Case of tomorrow. Because he want tie or clear. No let am shock you. So my people, thank you very much. I appreciate you all. So people wey no know how matter take start, please, no carry the name say na Sarah. That one will do na normal. Nothing like me and I dey quarrel. I don't have any grudges in heart with her. Because me, I get sense. They say, "Ke na ha me la la ha ke zo." Now where animal pass enter bush, now they for the final. Sarah, no, no be he bring her. Truth also make dem no talk. Because tomorrow we don't know whether we go go Ilajepu for this image juju kpau start. So me, I no go fit come lie. Come talk wetin no happen. I don't know if you go lead to be she right tomorrow. Because if time reach, maybe they beg me, I no gree. When iwe amwe bog, if they say me dey lie. Iwe na amwe bog, jo. E boy igbo no to ori. So now make me, I no dey lie. I no dey lie put. So Sarah, when I forget who you open here for ground, call the this thing. Sarah, e nothing when she do. Now this manipulator na cause everything. Shikina. So guys, thank you very much. I appreciate you. Please, if today is your first time, don't fail to like and follow this page. I know many people were thinking that I'm coming here to come and curse my family or to bring my sister to be insulting Sarah T-Boss. No, I'm not a fool. I get sense. I no go school. I talk. I get sense. If you waka like this, I no need to clean to chase or waka finish. I don't know what happen for them. You understand? And na the truth and the fact, now they talk for the public. So, no be Sarah bring me out. Now she said, now she caused everything when she takes sense. I said, I don't know. She come to say, "Emo will fight. Emo will do like," cause the first thing go na go Samaritan. Now that one take John. That one no know say he want put her for one chance vehicle, including the money. Now she still advise and say, "Make she go pay Monica, make it take bring me out." The time when me and I never quarrel, Sarah, why Sarah not pay Monica, make it take bring me out? So she was the one that she's a manipulator. She can manipulate. She can lie. She's a manipulator. So for those of you who open their ear, reach neck, say, "Get wetin I wan come tell Sarah." Nothing. I hope you are satisfied now. So if you dey find who you want curse, you know the picture. Who to curse. Now Kate. E dey Italy. If you need the picture, let me know. I'll give you. Go make me bog. And that one be the cause now. Okay, because na e cause all matter wey e dey media. I hope you are fine now. Me, I no dey hide my feelings. I no dey pretend. If I say yes, na yes, my no, na no. Me pretend. If I say yes, na yes, my no, na no. As I say, Sarah, when you see Coco apologize for life, I forgive, I forgive am. I no get, but who do am na Kate? Na she me I hold ransom. Nobody else. Check now. Check now. So guys, please, if today is your first time, try to follow this page and like this page. God continue to bless you all. Up now, as I take analyze this video, so no shout, no quarrel. I just give una some highlight of the matter. May you pick from it, because that time it was on YouTube, not on Facebook. So many people don't really know what transpired on YouTube then. Even Gladys then was on YouTube. She Africa Last Lady was on YouTube. Coco Mama was on YouTube. Black in Europe TV. We all were YouTuber. I no call the of that guy again. I go find and make I greet him. Black in Europe TV. Now all those who come support me that I say, ah, which kind bad sister be this? Now you first one, second one again. Now not the rest. I be you no go rest. Now all those who are Coco Mama, all of them come dey speak for me that time. Even Lady T, Coco Mama and Black in Europe TV. Now they come dey speak for me. So guys, my phone went off. I'm not charging my phone. So thank you. I appreciate you all. Love you all, guys. So baby Kia, come open your ear down. Me and your matter go so set. Now don't need to view visual ho woto woto. Baby Kia, na me and you now, okay? So not to say any matter they want decide now. When you clear the air, no matter. Me I said I not get quarrel. Okay? I hope you're satisfied now. Now me and you can get matter now. Baby Kia, the Olosho, the Olosho one of Amsterdam. Maybe we walk in like best. Now I hope you clear. Now me and you now can get matter. Wa gbe ashawo kobo kobo. So thank you. I appreciate you. See you guys tomorrow. Love you all. Ciao. My battery one run down. See you guys tomorrow. Bye.